La communauté Sawa en général et les Bonambela en particulier sont connus pour leur riche patrimoine culturel et leur attachement aux valeurs traditionnelles. Esimbo na bonambela e oloyo oloyo omoi moi mbela ya same. Cependant, la prise en charge de la personne âgée est une question importante qui nécessite une attention particulière. Les membres du mouvement associatif Bitonango na Bonambela ont pensé au bien-être des personnes âgées du canton. Les courses ont été faites hier et depuis 6 heures du matin, les Bitonango na Bonambela sont à pied d'œuvre. C'était le travail à la chaîne. On se passait les choses de savon, l'huile, l'eau de javel, le lait, le miel, pour constituer les lots qui se retrouvent dans ces seaux. Savon liquide, savon en morceaux, papier hygiénique, de l'huile, spaghetti, de lait, de riz et le miel. Une problématique sociale qui préoccupe le docteur Roy Luidindika, chef supérieur de premier degré du canton Bonambela, qui n'a pas lésigné sur des mots pour féliciter les membres de l'association des filles et femmes du canton Bonambela. Bitonango na Bonambela. Lusita te kedi usabula ne nyoli pe li ekwenge mweni amwani na timsele binyondo masumu la bese nyola bula tubutubu ibulida wenge. Pour passer de la parole à l'acte, elles ont organisé la première édition de la caravane de remise de dons aux personnes âgées à mobilité réduite des 20 villages que compte le canton Akwa. Vous les avez amenés à l'aéroport. Ce n'est pas gentil, hein, ce que vous faites. Vraiment, ce n'est pas gentil. Non, c'est bon. La cérémonie de lancement officiel de la caravane a eu lieu dans la case à palabres de la chefferie supérieure de premier degré du canton Akwa, en présence des chefs traditionnels de troisième degré et élites, ce 12 mai 2025. Nyambiwike di mabulawa masumu. Onyolana leya bisona tunga na uwa limbia te mbenno dina. Din tumba pe iben di dina tunga na wa. Ni wa ututele tobo tobo bito na ngoro. Na babwi nyonga yeni ngulu. Wapondo matutele nyongi kunyola idibadi na longo. Ati omatutele. Tite bana bongo makasi. Baswete manyolu. Na bawele bolanje na bakasa neno uwa. Bamingane wa ate na osambisi na mango ya bo. Omunya te na babunsando. Ya na babunsande mo na mulima mo. Te babunsande mo na janda. Onyola babi na batengene okusane babomo. Ni chaise roulante, na ni déambulateur. Mama, Longa akusape madiba ateti maboko na mwane da bone bone bon. Awane biso bidon ya sopi na eau de javel. Eh, pardon, bone bela nkonso na la kisabe. Émotion ye. Bawo mbele jai tena. Biso bena tukusana dinyo mama bumba tati frego tala masoma. Na bele fenya be wekena. Abebi bati aduyo nginya. Na ye ne molo ya ne bomoso. Biso On ne s'est pas vu tout le temps. Vraiment, quand on pense aux personnes âgées, ce sont souvent les oubliés. Bon, ben, cette fois-ci, vraiment, ça fait très plaisir de voir que le canton Bonambela a vraiment pensé à leurs personnes âgées. Et ça fait très plaisir. Donc, vraiment pas marcher. Bon, je suis ses pieds, sa représentante. J'espère qu'à mon tour, j'aurai pareil, quoi. En prélude à la journée internationale de la famille, nous avons pensé qu'il serait de bon ton de tourner nos regards favorables envers ces personnes-là qui ont besoin du soutien de tout le monde, qui ont tendance à être abandonnées, délaissées même par certains membres de la famille. Et c'est pour ça que nous avons voulu leur rendre visite. Parce que après ici, nous allons descendre sur le terrain pour aller au domicile de chacune ou chacun d'entre eux pour leur apporter un peu de notre chaleur et éventuellement, comme on ne peut pas y aller les mains vides, on leur amène une bouteille d'eau et puis de petites denrées de première nécessité. Il était question pour le docteur Roi Ludindika d'ouvrir les portes du canton au Bitonangona Bonambela afin que leur caravane sillonne en toute sécurité pendant 3 jours du 12 au 14 mai 2025 dans les 20 villages que compte le canton. Yawe ndolo utondi biso onyolanika ndoko lino biso nginya na ngudi upo omandama banyangu basu upo omandama sangwa su ngina wa otesema ete na lubala su esele na mese di mala nobula wa osambisemo ubate mwaye mongo onyani mboa de obate banyangu basu longe njo soa. Biso Kongo oboso baponda na dipepele batembe basu berse nyani kapende nyango asu ti bonomona aletende banyango bamakaba babito ba manea na balango ti batembe ti bese bato bese na bambe na babeni mundu ndenge botia muntu bamamunya mitano. Una mwa. Kabuna bonambela te, kabuna bonambela, kabuna bonambela, kabuna bonambela, kabuna bonambela. La lobo na biso, la lobo nebela, la lobo na biso, la lobo nebela, la lobo na biso. Bela, bonambela, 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 bonambela. Yala boye biso ndenge ti disimene pimbeya. 75 personnes âgées sélectionnées par les chefs traditionnels de troisième degré des 20 villages ont reçu des dons composés des produits de première nécessité, à savoir du savon, du sucre, des pâtes alimentaires, des seaux et des serviettes personnalisées BNB. Cette initiative est un exemple de solidarité et d'engagement en faveur de la personne âgée dans le canton Bonambela. On ne cessera jamais de le dire assez, Lamboté ou Bonambela.